Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aikkabottú manúic aigiyé goi. Tar baade Mondu Busidong ottú Rengun ottú foijjonto 11:30 loi aiccí, Mondu Busidong loi aiccí ódde. Loi aiyére ekká rasta kúli dil. Rasta kúli diyére gullum saicce niyalaiyére zase manúic ekkulo farai zaibolla buliyére ze goijjíl. Tó manúic tó faraiyé. Farai baade yó héçe zase tabbe ókkol giyé. Fúinni de iín, ó, Allah zane óile no hoi no farir. Óre de tó hañda gaçi diyé, eke fotó lorai de éçe. Fulic uddá hañder bóle, militari uddá hañder, híye hoóñtte. Há? Eke fotó lorai de íba de asé Pakistan amol táite. Rifuzi de íba de Bangladecór iyáre. Tó Pakistan amol táite íba rifuzi giyar mazé hañda gaçi diyére, inti de asé moloi ókkolottu zaiyére de sair bosta, tin bosta nile solli giyé moloi ókkolore. Dhoóñr dhoóñr hodó asé de ítarare diyé. Ítara hoóde eçé kessú no óiye, hoóde no óde hotá, iín en hoiyére eçé zaiyére zargói de hoóde, en hoi haindé ar, inti ar ekkulo faraitó no de. Ar Pakistane hoiyé de endilla, tuáñra ekku faraile geram tiya uçí zaiyó. Pakistan amolor mazé rifuzi no óiyo. Ek gór dui gór, ek gór dui gór, ek gór dui gór gori giyói de. Bangladecó iyáre de asé rifuzi óiye de. Buijjó né? Toi ela híine duttok, ya arekka yián hoi. Ere mazé mazé talguri hotá, iín bout hotá talguri roi giyói, iín ar no hoiyum. Rifuzi óiyaré baade de asé, híyattor mazé RPF de asé ful, uggúa hókumotor doliya asé, RPF. Manúic zaite zaite, er somne aman ói giyói. Lorai goríbolla giyé de manúic bekkúne. Tar baade óite óite de fúzine eçé tamam bosór leccar diyé. Leccar di baade de asé, fúzine óile de asé, rifuzi de zaiyaré de asé, héçe mari, maramari, dóradóri goríbolla. Ta añáttu añár bái uggúa diyé héçe, RPF or mazé. Toi bái uggúa diyaré tar baade 3 mac accíl ere. 3 mac baade íte de aiccí. De aiyaré añí hoóde tui de ki aiccós? Hoóde bodda hoóde giya aroni namor maiyer, mani de asé giya báñgi giyói. RPF báñgi giyói. Kiyólla? Hoóde añí hoi no fari. Toi añí hoi no fari buli hoiyaré, ela hoi fare de, toi attú fusár gorí saá no mone. Hédin fusár gorí saiyé de ere, daktor Nuri Selim Malik asé, théla dhili di, ugarottu anan hári loiyé, baijjé ibare. Tar baade asé, baijjé ar anan hári loiyé, itara dini zone. Toi itara dini zone cítkara hári diyaré de asé, mani de asé, giya gorí félai de. Toi héçe, iín buzí fella hoidde hotá. Giyaré, Islami partir mazé imam óiye de honnúa hoó faro né? Daktor Yunus. Ya Dilmar moidde imam óiye fán eriya. Dilmar moidde de asé soddar óiye fán. Daktor Isa soddar óiye, giya noni mujahidin kualar. Ítara mujahidin buli aikká loiye lebel aibo. Tar baade de asé Haji Bilor mazé ahi habar mat goribo. Tar baade fata ekka no raikkúm. Giyar fata no raikkúm, gasor fata udda no raikkúm. Mogor hakikot tabbe óiye de honnúa daktor Isa. Nuri Selim bái daktor Isa yó. Ya fisóttu fúinlam de, daktor Isa de hoi beçai de, inore dóri ar baijja mari félo. Dóri félo inore. Faijja ólore hoiyé de bóle, tuáñra ítarare dóri do. Ítara ar di beçai de kiyólla? Jun Julair mazé duniya, doriya gorom óite óite, hoindor zendilla gorom ói giyói. Héttor mazé de asé, naitto muttú giyar mazé di beçai de giyar mazé. Mani de asé. Bormar ekuli. Mujahidin di beçai de bóle. Daktor Isar hotár baa zai no fare de. E gadar fua, gadar fiçot guri are bura buli hoi, gadar fiçot guri lorai goittó zar de. Buijjó né? Gola diyére zaiyére ba, no táke bekkúne dóri diyére, 70 zon manúic mari félailo de. Í hár zoriya, daktor Yunus zoriya mari félailo de. Te híyantu mari félai baade, zettót mari félaiye, amottú arozu gumúi giyé goi. Arozu kella miti giyé goi. Arozu kella hóraf ói giyé goi. Arozu nam niya cúdda kella no accíl. Manúic ín mari félai baade arozu nam niya no accíl. RPF, RNU nam niya no accíl. Héen kella ói giyé goi. Yían hoóidde historiya. Yían suk deká hotá hoóidde. Historiya zettót óiye, tar baade asé, Borma ín asé, Awamul Muttahidar mazé giyé de, Amerikar mazé. Dorhás goijjé. Keéne de hoóde ite, iye, Bangladecóttu aiyé aiyé hoóde, mani asé, kola iíne hoóde more marer. Arozu iye more marer. Tar bade en zettór mazé hoiyé, ela dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol ere tuli diyé, dhoóñr dhoóñr átiyar loiyé, híin ítara hókumote fai giyé goi ere, Bormar hókumote, híin pepar tuli diyé, manúic, fotó mari manúic tuli diyé, manúic tuli di baade ere tabbe ókkol asé, ínte RSO hodún asé de, híin de asé, ere hókumotoré diyé, híin bekkún deháiye ere, deháiye ere ar, híyottor mazé honnúa Khaleda Zia, giyaré de mari félaiye, Ziaur Rahmanore mari félaiye. Tar baade asé Khaleda Ziyare de asé, hoçé mataiye, Umamul Muttahadar mazé mataiye, giya to Amerikat mataiye, Umamul Muttahadar na Amerikat mataiye de. Hone Bucca iye, bor Bucca. Mataiyare, Khaleda Ziyare mataiye, mataiyare de asé fusár gorer. Toré de hodún Bormar bagi asé bóle, óine mottú híin lager, óine hoó. Hé, zettó hoiyé, Khaleda Ziya ehónot hoiyé de, añár honó Bormar honó kessú nái. Añár Bormar eçé añár ekule honó kessú nái, en hoiyé. Hotá duror mazé giyé goi, ar honó sual zuab no goré. Híin suk deká hotá hoiddé. Eçé tai neçar mazé hotá fusár gorédde híin, añára eçé fúnidde. Hone fúnidde, dhaktor uggúa asé Rabaillar, mori giyé, dhaktor giyane, Abdullah. Añí hoiddé ki hoódde? Hoódde Bangla, giya Bormar, mani de asé, RSO hoódde, inde asé, Damra party asé né fusár gorédde, Bormar. Hoódde ibáttu lager buli hoói fusár goijjé de Khaleda Ziyattú. Toi ibá nái buli hoódde, en hoiyé. En hoiyé de en giyé goi ar aiccí. Mui yé din loti 5 din goinnám. Hé din loti 5 din goniyaré, 5 dinor din Khaleda Ziyaye kule manúic bekkún deháiye, furikká zedún asé, giyanoni mujahidin za ARSO zedún asé bekkún deháiye. Deháiyaré hoódde tuáñrare 30 bosór foijjonto zaga dilam, tuáñra hoódde uggúa Bormar bal foijjonto hári no faro. Iya tuáñra duwa tinna maincólla buli, mui 18 kuthi maincóre zade zulum di no farim, zulum hábai no farim. Tuáñra meherbani gorí hátiyar gun eçé gosái do bái. Etodin ibá ziyól háitte de añárar hátiyarolla buli. Onorá buzón no hoi no fari, añárar hátiyarolla buli, añárar hátiyar de asé, hókumotor gosái no de. Hókumotor lainot no niza, modorasar mazé golai di. Hotá buijjó né? Tui eçé Ziya zettó aiccé, hókumotor mazé de asé, nam no hoiyér, Cék Hasina zettó hókumot faiyé, hotá de ibá hoi fare, eçé hátiyar golai de din. Ibá inkuari gorí dóri ar zate dóri niyalaiye. Niyalaiye de har bazai diye, mane Khaleda Ziyar bazai diye. Ibá hoódde more maribálla buli ki hátiyar hoódde, hoódde belek hátiyar hoódde, in raikké de hoódde giyar mazé. Hé, hoiyaré híinor moddima baindé, moddima baindé ibár moddima, híya ekkán asé, tal gorí asé moddima ibár, ibár noó de moddima hodún baindé de. Hone, e giya Cék Hasina. Buijjó né? Héngori hátiyar gun lefélai, lefélai baade RSO zeba saf gorí giyói. RSO yó nai, RNO yó nai, honíke nai. Honíke nai. Mane ekka mane fura der, RSO, RSO r hono nam nai. RNO r hono nam nai. Mondu manúic marer hono nam nai. Ze honikka gorer hono nam nai. Há? Tuáñra, añára bafidde, Moge goredde, tuáñra ki goror? Añára ki gorir? Híin no bafir to. Añára ki gorir? Híin añára no bafir. Ó Allah, hotá hoité de lamba ói zargói, hotá, mane giya, híin de beci lamba ói zargói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bazi ókkol, homodde hotár mazé tuáñra hono ekkán beyadobi manúic maf goijjó. Mui bekkúnolla homodde, Allah azer nazer, mui hásaret gorí hoilé, more Allah dóribo. Bazi ókkol, tuáñrattú bekkúnottú maf soóm mui, tuáñrattú duk lage de, tuáñrattú maf soómor. Hámaha duk laibo, mukor hotá mor duk laibo de asé. Buijjó né hotá, moloi ókkolor hotá beci homor. Moloi ókkole more lal duk gorí, duk laibo. Mogor mottú de hárami gorí homodde no, Allah dekér in. Dui hane dui biri saf, mani de asé, lekér. Mui zodi hárami hotá hoilé. Hítar háramot, háram buni zargói de tola homodde. Bála manúic hórafot gele hoó fore. Ó bazi ókkol, añára tuáñra zetodin Allar hókumor bútore no aiyí, hétodin foijjonto añára dec hódiyar no faiyúm. Moge far kella, Moge kella hókumot gorí farer, Moge kella añárar mari farer, Moge kella añárar kaçi farer. Mogottún aró hóraf ói giyé de añárar Allar nozdik. Mora, maron, moron, híyan Allar átor mazé. Basai fare de íba honó Allaye basai fare de. Buijjó né? Basai hone fare de Allaye. Moot hone gorí fare de Allaye gorí fare de. Hóiyatore lamba gorí hone fare de Allaye fare de. Hóiyatore baçí hone gorí Allaye fare de. Kiyólla hásiyot loi añárar ham bekkún. Añárar hásiyot loi mamela óibo de. Añárar hásiyot loi nejat faiyum de. Añárar hásiyot loi de asé añára jahannamot zaiyum de. Añára zodi Allar hókum Rosulor torika loi táki, añára jonnotot zaiyum boi. Añára zodi sí cóitanor ibá dóri zai de óile, mani de asé hámaha, eçé giya, mani jahannamot zaiyum boi. Buijjó né hotá? Añára nizor ekká cúddó nam, Islami namoré, tar bade de asé, Cuemong, mani de asé, giya, Keimong, aró talguri nam, egoda Mogor nam, Moga nam di de egoda. Egoda Moga nam. Ki kene Mog lage? Mogore tuwajju, Mogore ke tuwajju diye fán no bone? Há? Mogore ke tuwajju diye fán no, bazi ókkol. Te hétolla hoidde añára honodin, honodin, añára zodi amolore firai no aní, añára céc. Añára ar uzu ói no faijjum. Ikká goitte goitte ahári lorai uçíbo de, uçíbo ya. Ar no faiba tuáñra. Ahári lorai uçíballa zu óiye né, ahári lorai íba óibo. Híin agottú añára fúinni, agottú hoiyí yó, sual hoiyí, juab diyé re. Sual juab goijjí añára. Añára sual juab híinor goijjí. Toi ekkán ahári lorai, tin lombor lorai óibo de bóle duniyair mazé, sára duniyai. Ekkán, Islami mulluk, cúñço mulluk olla buli. Yá cúñço mulluk óiye de yián dade Folostin. Yá Israile oin dórai der baade oin no fadde nái. Toi héçe goddar óiye de, goddari goríbo de ítara uggúa ói zaiboi. Hare goríbo de goddari? Bekkún musolmanore goríbo de. Musolmanolla ducmon óiye de. Kafer kafer bái bái. Kafer kafer bái bái. Ítara honódin hoijja no dibo. Íba hoijja niyai félaiye ítara. Kafer kafer hoijja de dibo, hoijja niyai félaiye. Yá musolman loi óibo de lorai. Íba faiyum de añára. Honekkán mamala añárálla óiye fán laile motor honekkán to oin uçí yá ki ói zagói manúic. Ebe Folostinor mazé ebe gom, gom Folostin sole, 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 aijja Folostinor mazé lorai óiyore, añárar hotágan dui lomborot ói giyói. Folostin ek lomborot ói giyói, hotár mazé, duniyar hotár mazé. Buijjó né bazi ókkol? Te tolla hoidde añára beci dure. Añárálla Allah, Allah añárar kobul no gorer. Age kobul goijjíl. Ruáinggare age kobul goijjíl Allaye. Beci beci kobul goijjé Allaye Ruáinggare. Yá no goríbo. Kiyólla hoi faro né? Yían borabor hoó zadde. Hárami gorí homot de no. Gór gór moloi óiye, gór gór háfes óiye, tar baade asé ar jamaátor amir ókkol óiye de beci. Hétolla. Age jamaátor hózi aná no siní. Añár jamaát hózi foila age no siní. Edu fikkar mikká iín añára no siní. Somaz zuda, momaz zuda añára hoitó no fari. Buijjó né? Yá kiyólla niye? Mogor torfóttu, Ingirezor torfóttu, ar oinno koumor torfóttu, fonná ola óile dec iyan roi zargói. Fonná ola óiye ar beci fonná óiye de tolla. Yá, añárattú Ruáinggattu diniyan céc ói zargói. Fodda fori mouloviyor zak zak Islam dóngco ói zargói. Mouloviyor zak zak moulovi niyoler Islam dóngco ói zargói. Zak zak, mani de asé jamaátor amir niyoler Islam dóngco ói zargói. Añárar. Buijjó né? Kiyólla dóngco ór? Islam bana zanle no óibo, gorá foribó. Nuwas zanle no óibo, nuwas forá foribó. Etolla, añára dóngco ói zargói de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.